السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Owekitiibwa Allah tumwebaza, tumutendereza n'amatendo agasinga okuba nga majjuvu. Tumusaba Allah assa okusaasira n'ebyengera ku mubaka Muhammadu sallallahu alayhi wasallam. Tuzze nga tulaba ennyukuta emu ng'eriko empeerezi, twasooka ne tulaba ennyukuta ezitaliiko mpeerezi. Kati olwaleero insha Allahu taala tutandise ennyukuta ebbiri nga zonna baziwadde empeerezi. Nja kusaba owulirize bulungi nnyo. Ekisookera ddala Qur'ani baagiwandiika mu lulimi Oluwarabu, naye nga Qur'ani yo okugisoma tukozesa amateeka ge tuyita tajwid okugisoma obulungi. Ntegereka nankubadde eri mu Luwarabu, naye okugisoma tukozesa tajwid. Ate bwe tuba tusoma Oluwarabu tetukozesa ki? Tajwid. Ntegereka. Kati ebigambo bino byolaba wano, abantu babisoma mu ngeri za mirundi ebiri. Waliwo omusomesa gw'osanga ng'ajja kukikusomesa ng'akusomesa Oluwarabu, ekyo kikyamu. Alina kukikusomesa ng'akusomesa Qur'ani. Ntegereka. For example, ba gyolaba eno erina kasra ne hau erina kasra. Bwe singa ekigambo kino kibadde mu Luwarabu twandigambye nti bihi. Bitegedde. Naye engeri gye kiri nti tuli mu Qur'an tugamba nti bihi. Owulya that pronunciation, bihi kya Luwarabu, then bihi kya Qur'an. Ntegereka. Ensonga eyo mugyegendereze nnyo. Bwali mu bangi ng'ajaga nti bihi, baha, buhu, that is Arabic. Wabula eno si Arabic. Ntegereka. Tuli mu Qur'an. Kati gamba nti bihi, baha, buhu, so si bihi, baha, buhu. Bituufu naye biri mu Luwarabu, so si Qur'an. For the case of the Qur'an kyanjawulo. Kati tugamba nti bihi, towangaza nti bihi, baha, towangaza. Wabula gamba nti bihi, baha, buhu, biha, buhi, bahu, batu. Nkudiramu, bihi, baha, buhu, biha, buhi, bahu, batu. Line eyokubiri, buti, tuzi, tazu, tiza, fira, furi, faru. Kudiramu, buti, tuzi, tazu, tiza, fira, furi, faru. Kudiramu, bihi, baha, buhu, biha, buhi, bahu, batu, buti, tuzi, tazu, tiza, fira, furi, faru. Ukarabye. Layini esembayo, fahu, khatu, khuti, khitu, khiyu, khuya, khiya. Kudiramu, fahu, khatu, khuti, khitu, khiyu,
khiyu, khuya, khuya, khiya, khiya. Akasemayo bihi, baha, buhu, biha, buhi, bahu, batu, buti, tuzi, tazu, tiza, fira, furi, faru, fahu, khatu, khuti, khitu, khiyu, khuya, khiya. Barakallahu fikum, jazakumullahu khairan fi dunya wal akhir. Tugenda kutandikira ku line insha Allah mu video yaffe egenda okuddako.